Fud fad na tíre tá tanga Gaeilge I mhaol pránach. Tóg an tailech seo mar hampla, fécharthú. Seo díad an tain trúr cantóirí Gaeilge atá fága I Connemara. Tá an saol thó cruaisin orthú, seans láidir go mbeadh orthú labhart imnéarla, láháin go luath. Ach, le euro amháin gach mí, is féidir leat saol an tailech seo a athrú I gceart le Gaeilge. Le euro amháin gach mí, cuidóid tú lo rudaí nós a léamh. Clór ros na rún a eáil. nó fiú pionta a óla deach tórne lá na Gaeilge. Níl ach euro amháin ag teastáil weithne. Tá sé chomh simplí sin. Fearír, tá 10 chlann eile nós an chlann seo fud na tíre, atá ag lorg do chabhar chun an tanga Gaeilge a thábháil chomh maith. So bígí linn. Túr euro dúin aniu, taspáin trócra dúin. Níl ach euro amháin I gceist.